Qamta sumaq warmi, allpanchikta kuyakuq, qala chakiykiwan puriq, huñi pampa hawanpi, ritipa chawpinpi, rupaq intipa ukunpi. Qamta sumaq warmi, pisqukunaman challwakunaman takiykapunki, manchakuypaq pumatapas yupaychanki. Qamta sumaq warmi, qunqurakuykuspa taytanchikta mañakunki kallpata, runa masiymi huchallikun kay pachata mana yupaychaspa nispa. Kunanmi munani sumaq warmi, qampaq takiykapuyta, sumaq sunquyki kasqanrayku, mayu hina wihiyki kasqanrayku, tamta hina asiyniki kasqanrayku sumaq warmi. Rimapaymi nawiykuna qawayta atsikmi purinantsikta qawapan shimi unaypita yachaqmi patsapa rimaynintami apamun. Kuyaypa murunmi kayan nuqapa aqtsapita naanikunam yarqun. Nuqaman kutimun rikrakuna ayllukunam ayllukunaqa patsapa rikranmi. Ruraq maki mikuyniyki yanapanapaqmi kan. Shunqu ampa kallpaykita chaskimi kuyay chuchu uqllayniki chaskishuyniki pachami kawaynikita qushurqayki kaychumi kawayniki qallaykun. Pachami mana wanuyman pushamashun markanchikpa purinanmi chakiykuna. Waray warantin kawayninchikmi pullu aqshukushmi uqllakumi aylluywan mikuymi. Lluqsikunapaq musquyninpa musquyninmi awkillunchikkunapaq kawayninmi. Perupita warmim kaa, allpapita yakupita. Paktallam shutanchik huk pullullapa rurinchu. Paktallam waytashun hinarkur kutin kutinllan tinkunakushun nana turi kananchikkama. Peru warmim kaa hirkapita, yunkapita, illakuq huk markapita, hampikuq, kallpanchakuq, chakra arukuq mama. Nuqa qammi kaa, qamtaq nuqami rakikanki.